guys na kamot diha, paning kamot. Para makaswerte ba? Paning kamot. Ay mo sigali, uy. Ayun, nakuha na. Ay mo gali. Paning kamot. Paning kamot to. Paning kamot. Paning kamot. Oh, wala uwi. Nung samang ka. Tutoy sa kamot. Tamit time. Di tamit time, guys. Udah beba. Iputas na sa time nila. Tutoy na ka. Yan ka baka ginawa itong dong.